Palota, nei tau fou, o monsi tirwe inga malfa tait at au langi, o tatu wheroa il nei tau fou, o maurunga pele au inga masinga ia to o fionga. Ia wala uto e te mai a whentoia mai manua sia o mao, si e whaising tatu tala pupu e matai tatu i longa whaman mole. E ri ie lo mātua tua. Pia lava o mātua loto ina o mātua mākute ni nei tae ao e ala iau whamanianga. Ina la tau soifua lo mātua mālosi. Le mālosi ue tu ina mai o mātua tangata e whaatino ai o mātua tiute matofi o wala au ina ai i mātua. Mātua te whamoi moi lo rava nganga pa ia te mā. Tau tolo ina lo mātua vai vai. Arbi ingal whamanu mal whanetanga e mua atu lea i ate oe. Mea le ri umolo e saunia pēr lava pēr mo mātu tangata. Mātu wala au i ate oe ta mai nei tae au māputa ina i mātu e lo wanganga. Maua manatu ma pina ngalo le leon manot o le maota. A wāl whangtanga le nei aso. Ia mana mea uma e mātu te whaia mo se vi inga o lawa pio. Patasi mai a i mātou le nei aso mon kuanga, taunu manuia fo i a te olvi inga wha maa ngalo i o mātou se, do lawa suafa le di ie. Amen. Whafte atu lau whionga sentoa mo le tausango si til nei tai au, ia a matai fo i tātou di longa. E nau au tau luma le piri lea toruiva te si tasi val. O le piri lea mai i mwhaiaina Palota sui lea o Swain Island. Awal te mile sa ia sa le mwhaiaina Palota inga. Ia. Se ami tato mol mau, mole. Ia, whatalo whatu lau sunga le Chief Election Officer po le Komsino Palota. Aftai whamnolo teimi te sumanita au te tatu tanonga le piri lewa ta te ilunga mauto senat to riva te si tasi van. Ia te lo la fo ia lau sunga pili na. Ia, abatio ni te me fai maising au sa ngong pupu ia pre fu sa fam talanga i winga le pili pe se men taun sui po ato tona le de pili ia an fai fo lo infisilia te maio le tunu la wo fionga sa o manga lei mole nge vango ka ua ua koe solival mai aile mau karnge pele ya kia ole a o le koe anu mamau paule sau a karapupu ia ole whakuro wakuma whakalofi mamalu o le lolo kai i le ngewhi kai au whakalofi akfo i le whionga le plesikenge ia malu a kua ka mao le akungu malole se fua maua ia malole le ngāri lue le vaingo film ka upu nye a kongo ua lausi le fia le mauko le aie le fou ia o lau whaafkai le mauka ua a makaonga whakarangoa koe whakarangoa ma ka upu nye i kulanga le lei inga ia sao mauri whainga marua kuile mangua o lea laua o mai ai iangai fau kua ia ngai karpupu ia fia vaku ia a o kulanga ia o le kula fonga e kaunga a fuafua ngai ia ia maka upunga ia Swains Island o le me mua ia lae mua maile i le whaupunga o le pili wa le inka ngaka i Swains Island
o ko kilo lo kungeo o Amerika Samoa o le skala lai ai nga ko valu ia la kulava o le skala o Swings Islanders ia o kilo tangaka ngu o Swings Island ia o ngufu lava i Amerika Samoa po fafu ua whainkai o whaimaiala ko ia e parokala ko i mea ro ngufu ai. Ai o mea umanga e kaunga a waku ia o afu i awhi siri e mwhaianga saunga iaia i ara moka ngei. Ia ngō kong whailea kari aku uma. Ara maka upu lea se maka upu whaingu fie. O lau lea karangaku pupu lawa i lau whionga mga lei man maru o ngei au fia pa ia. Whaptai, nā whawhonga ka tomiti sa nganga le te tai o le Provincial Palok. Ia wauti o nei temi peise fasili, se si o tō wafiong, si e komisina, po le lei, tu singo nei pili, pe iese me taun, whapopo i e tong, pe le ai. Ia, nā whionga restenge. Tai fo fe lo e malo sungar komsina o la le fengo fie le tsau no o a me le fengo fie o le pili ni o muka upu ie vi e mo mai ie o le demokrasi lea e wakako ie ia pe e kusa le ia ia sui kongol mauka. O le langonga le ia e ka kauanga kukusa ia paro kanga o sui ka kasi o le kumaro ma le sui mais Swings Island. Mo winga e awa pe lufu lima le ia kulanga o lau vode se whaiaionga a maile ia sui kongol fongonga e kauwhenga lufu lima ia Swings Island la tau le singa bea e kaunga whakarangua po le akungu ali le kulanga o loo iaia ia lema ka upu i le demokrasi lea ka kuinga ia kukusa le leile whainga maro kukusa le leile kulanga o district ia ma le fongo lea Amerika Samoa. Pa ia ka mai voinge o la e whawhaingo fia voinge mo Swings Island au le inka ngaka i kongo Swings Island. Ia a leilang ka ngaka o lala se wala o e whainga ia kusa i makaka ia pe o whaipule ia mo ko sui le fitfiri e kumalo. La mga ola e maua ar paloka ai le ui go through the process le arui whaipule la. Mera ngā lainga kongi oi ki sau ma se awala e whawhaingo fia e. Na whaira ma ka upuni. E dei whaingo fia e kia ula me senga kula whongo. Whaasain koe whaingo papa kiu kongo le kongo ki. La lan me la lainga e dei whainga whaingo se awala e whainga meni. Whainga whakarangoinga wa rai hoi ia le malu si anga federal government le ia pe ia siriaku onga a maia Marine Sanctuary ngai e pui ia Swings Island. Kuranga o le pile ai se lengi e moa e la kou ilo ole a mai le kukongo le o le fongo Amerika Samoa voinge le ka umainge i e se furu ia voude se ke kauanga ma wha ngai Swings Islands e su me ai le laku waia i le laku sui kukongo le moka le iei ia e lufu lima ia district singa i o malo Amerika Samoa pe e le whekawili kulanga ai o legislature i kukusa uma o kulanga ngalo i aia ke le kodi Amerika skeke me whapenga kauanga i le fuamura e whakakia e aluanga i ai le a maia se kulanga whapeo Swings Islands. O le inka ngaka
Renka ngake kongo Swings Island so lawa mo kukuila akua. Makuiloa le mea ngā whamai. O ilo uma le mauka le wingi Swings Island kongo le mauka. O lala se aua le whai le mengi. Arwe pe le melia. Aua le palo ka ia kusa le lea msui ia palo. O ele lo ia le whakuinga o ia. La menga lule mai ma se lo ia. Wa o ia le lo ia e ape o le. Kulanga ngā ia net so toa le i o lo ia le fongo a kongo le. Le nganga foi ngā ia ka ia o rau ngā kala e waku i maukalngei o kulanga e o maka upu ma meo luku kupu ngi kongo o Amerika Samoa i pidi kau whaofi li ngei e o le me momua ua le inkanga kai kongo le district lea e kaumwhai mai eia i al sui li ngei e whaangale le malo kele kulanga ia e mo ele fisosangi mo Swings Island kele aku lako kupe mo mai ai lo Amerika Samoa wae e le mwhai Amerika Samoa nga whaingi ngi e malavalele ia pongi wafu o i Swings Island u leinka ngaka ai a apalai kulanga o le malo kele ia aku kele fisosangi mai o lako i kiukiunga ma le puipuinga o Swings Island langa welalo o Amerika Samoa. O la unga kalipupu aku i lau whionga i Plesikenge. Ma kua lewa e whanua e kiri saumangi mea. A pia ia al fono. O so sangi le la abaku i au konu ka upungi a pia la kau karangia paro ka inga sue Swings. Paule me leo ke vai a oe kiri o fiapi e ke cruise around the island e moku whanua i ka vale. Whaki ki e laulangi. O le kere ngau lau ngaruenga le kwe wapai au ngi e kere o fiapi. Ai kere i sau ma se ai kia wapea ia wha. Kwa olo. O le fufuanga le a wapea fufua o koe pāroka le sui o Swings. O le mele e kaunga whai. E le pa sau ngai whani mai le whamei whenka. You're getting paid to think, oi. You're kemi whenko fia ia o kongi ola e. Whai mkomsi oi oi. E loro e re mamai ke o abe senga papa kiu pa sai ka ko fai papa kiu e sa loko ka ka o ko palo le fia ka ko fi foi o ko ngora fam kom singa o ke le pape vi ia kwa ke ro ese mo ku substation fa ku mo ku le se me fa de ko au mai kai fau e le ko fa na ka ko ka fau ka so ala me e le fai nge me ko la ki ba o fia kanga paroka ko vanga karoi. Wa ole kako le skala le ngei fuku wafe. Mon kup fuku wafe mon kupu le skala le ngei. Yeah. A o paloka le ngei la kalaka fuku wafe mon kupu le paloka ile luos fuku fa e am special election le ngei. Ai sanga le paloka ke ro iska. Wa o kala ele o fie ile lau paloka. Ele o fia pele o perchinga o kokanga ka. Oi a umar kula fongo ia umar ia o ila so lus fulu ia ngwali o ia ngaka i paloka i paloka so o lua nga persla ia ves I'm fire fo inko o mai pa fa pe ko ka mai kukongu ia po o ia kula fa pe nga. E ke o sa ma se ai kia fa pe mai il fono. Le scala le ngaka i le scala e paloka. Lus furu ka la kong e kaka di aru paroka pe o poru. Mas pakai ka inga. Ai le skala moria o kong e se lau ka la ai o la sor paroka ke le paroka e lu afe. A me kele sa me se kia fa penga. Well, come with an idea. O er for mai. Here doctor. Wat ga je met? Ja, dat jongens in toya toen ik ook. Matulenga ko whaptai le. Mule manoa, whaptai chairman. A whia wale whionga i le presidente ma le mamalu sentoa. Te tā whia lau sire tu sawa tu i lau whionga i le lofi. Utai matulanga e tausanga le na mawai atu le sairinga o le whaipule e whiare le whai o le pāruta Swings Island.
sa si lima. O le au si lima wae, pēng si whiela o whenga kua ngai kaue, sa whaile i le ofiso o Paloka. Ea, o le amakanga lava ngem ka upue, e whai Swings Island. E ola al mako ofisa e whaile, e ola ofiso o Paloka e whaile, ia ua le ingisi, ngā maila e kaun whai mai e whaile ofiso lo Paloka o kaku, ia la akonga lagi sila fia ngā vesi me whapenga. La ngā whai aile, lo lava le kala, e whamarie, su e iel mea e si di maia, ia Swings Island, ia ngā whai aile, i lo mauka ia si lima lea i kwele lala pelalngu mela au kulanga i o Swings Island lai le skala ngal ko valu lang Paloka ia ile Paloka leo le lufu fa ia e ngal ko vanga malsui au ngafaonga au si lima la ko ia benga pule ia Swings Islanders ia la ko fa inga la ku le mai ia le fionga ia sua Whaftai ta whapea ai e mau omenga ngā stiku melo le whai o Palota. E fuafua ngai ei le pili le kau whaofi. E afu e kalefe ngai ei wa a whapea whaingi fo i le Paloka. O inga la halu whiti skupe o le malo. Au te mai kaungulanga wau ke ring whaafua inga le kufakasingo ko e launga si lima i le Paloka. E kere anga siku uongo ko sifururua. E ati pen po wailai kongo o le mauka e si lima i mo le whaipule. A e lau ta hafi whamaria mela o whionga le presidenti. E leo te tue o le tanga i atu i lau whionga mtulanga o lo iaile. E alanga leo o lo te tonu watulanga o lo ngei tangata. Noa o le awhasa moa o Swings Island i sio tu. E lau ta hafi whape pe whaina whaanga fua le tatu pili. E tauna i e se lo ia. Nanga o le iei fo ia inga o le whatita inga nā po senatoa. E sa ili mai lava i tu malo la tu senatoa. Me fole no tofi whapele whiwhiringa to laule i le afo i le whaipule. Ma i le senatoa, i e whata i matulanga ro i le senatoa. E le se la to senatoa. Nau i whaipule la le si ili mai. Sa whapalingi ele o le tulafono le. Ma i le tule iaia tātua milik Samoa, ma i le tūle iaia i le Swings Island. Ina i o tutu sa i le anganuu ma le lātoa anganuu e whaparengi i me ia. Ia ai, te re mamala mai ai siri le tia mai o solo ia. E a ami fo i le whaipule o Swing. Mamala maa tiri e tātou le mtau pula, le whauraro lava ma le whaftai mo la vno. Ia, se watu le mango le whionga senatoa ia tualo, Tongiola. Ai. I le tūlanga lea ua ina ia manino le anganga o lo finangalo. O lo finangalo e ta oto pea le filfilinga o le whaipule lea a Swings i le tūlanga o lo o iai nei. E nāna wala aua o e uma e tupunga mai i tua a Swings Island na o mai lea whaile lato fono filfili. Whafolinga pe o le whainga o le fono le tu malo o le filfilinga o le senate. Ai o tūlanga la lea ia o a inga sa tupunga mai i e sa nonofo i tono Swings Island i le awhai fislauli matolo matu atu. O lo finangalo la e ta oto pea i le mea leo lo i e neil filfilinga o le whaipule. Tusa lava po o leo o mawala na lona malosi e Palota i tonu o le maoto sui i ta oto pea le filfilinga le mea lo i e nei. E ka ilo i le tauma waku i lau saunga a Tongiola e ke whaikeke fo ia a wae. O lo waka le kongunga o le ofisa ngei e por komisinga e munumuria i le kula fongo.
kula fongo nga e pasia la ile legislation le o yeso manos ke le faisa o fai unga fa pengai i pulanga le penga e sa mua ya o le o ma watu ya lo finangalo o umo ne faita wino le pili le a te le i sumai ni ta e sa ole ya la va con yola ole tu la fono tau fa ofi lea o lea e fatu la fono inai ia nga va o e la tau te palo taina ia le sui o Swains mole moto sui lea la ia inga io watu ai e te tau ona whanau mai se tangata sa nofo i Swains pe sa tangata nofo mau o Swains i le limas afevis rau lima tolu ma le aluanga i tua ia ma le tūlanga lale iai alo lato whaatu la fonoina o lato na e palota whaatasi ai ma le toa se fulu e mawhai ona seini mai e nominate mai ai le candidate mo le palota ia e uina e le o whaata oto ina mai tono o tūla whanufou lea ia ngā waa o le tangata o le candidate po le tangata suitau wā ia ai se ia mato o atu ia i nā tūlanga a le tau whaatūlanga mua ia le whainga o le anga waa o e palota ina ona o le popolenga o lea o le a palota le sui o Swains si tono o le moto sui a o lea filifilie sui o Swains i la lato fonotanga. O tangata o lai palota i leisi tu malo. O lai fo i lai palota i leisi sui. O le whawhita uri la na le tanga i eile le mauta maulunga. O lea la palota la lato sui, Swains i tonu, o maua la lato palota. Ai to e fo i lei tu malo lo no foi, to e alu to e palota mai leisi sui. Lai sau mai le tu malo le na. O lona winga o le poporenga le e le mota. O le alu sui o le tangata palota e to tasi. Ona le fea loa lea le tatou palotanga. Awa e tapui al tu la fono le ta ilua o sui e mafuaina le mfaina e palota e leisi tu malo, to e alu palota e leisi tu malo. Tu sa lava pe te matai, matautua e leisi tu malo, e te nofo e leisi tu malo, e whiwhiri o ele tu malo e te palotai, ai tasi ala o palota. Ale tu langa lea la ai ele fotua i mai o le tofi foula le o Swains. O le a lua sui ale tangata palota e te o tasi. E leo popole lau finangalo le tu langa na e ala iuna le ei o sauta ofi pe le leile palota pe le anga le palota. Lau fianga kungiola. O le polenga nga i mai le kupu mea nga. E le mwhai. E longana e pole e mo walene whai mai e te leo o i eisa o finangalo. O lau tani mo walene whai mai e tau e leo o i eisa o finangalo e melna ta oto pea ia le fono. Ai le eisa o whautuanga. Le ala na lo whaapula atu le whawhita auri le tupu pe a whai e le pasia le tu la fono lea. Ina ia e malmalama le tūlanga le tau mwhai. O kula fonga ia pasia e muri le ia ilo fiso paloka. Kula fonga o pasia e le mauka ngei ia whakaisei ma le mauka sui e whaile registration. E kulanga ia la kaunwhai ngei paua la whaukuanga a waku. Ia ngol kemi lela ia ngei u whaiasinga pupu lea koe whaalima masinga o au lea nganga le lei. Leu wa whakarangoa e a wha ai koso pe kua voenge i ale registration lea ko a whakaungu leo le pili ngei i le lufu vanu. Pe a whapela vai o a kuai o lava sa uri wa umanga iei puipuinga whakarangoa inga ia umieila se kemi e mo waile se au whainga a kua o le au registration lea oe e soifua mai ma whaia lako
kua a ngai kua o Swans Island yei. E ka ua kere ma ka upu ngei o menga e ka uwhai keke eiso u leo e avaku. Ia ongo o ku umae e kaunga whaafoia kuai rau whionga kongiolo pe ka ngumi la ukala. A o le nganga la ko ia o kemokalasi e kauanga. Whaonga le paroka e fue ia kai o kako ngu. O te tala nei le registration o tangata palota fau. O matala... Rea e arua, rea vo ia whakanga kuranga ngai i se wanga ue kura fongo. A o lea wangola kuia la e aru le registration la kako maro, whainga paroka lea kukuni mangua. Alo ta awhila malau fautuanga whai e whausia e le whono whai tu la whono le tu la whono tau whaofi. Ia tau aloe a matatu i le palotanga tele o le lua wheluas fulvalu. Ai ta otopea le palota o le lua wheluas fuluono i le tūlanga o loo iai nei. Se ia ngai o i leilo o visa e ta pena ia tūlanga ia e tusa mal tu la whono pe a pasia. Ina ia awane ia ini whale tonu. O le anganga leo le whautuanga leo utu mai. O le lava kongiona. E ka penga le lia langa i leo se makaupu le kiki ia la e lava le kemi kurai mai per tuila ia ngei ia se whakulanga whapenga ufonguane i pasi ai. Ia le lei. Ai asau sila i qualifications o tangata palota ia wa watu e le pili. Ua lava lea matala whengai pe iai se isi whautuanga e toe au mai e tapui ai a le tūlanga pe ona o tau wha popula atu. Ia le tūlanga whawhitauri leo te waai au iai atonu e le tusa uma ia tangai msila fo ia le fionga i sentoa. Ai ole nā lo'u atu ngā lunga i le tūlanga lea ona o te manatu alofa i a Swans. Ai taluai sa mana o mia lawa Swans i le taulia o le lato sui. I te tono le fono whaitu la fono mal mauto sui. Ia maua sana palota. Ia a o tūlanga whawhita auri la nā e tūla e mai ai. A whai e whiwhiri la tau i le sui leo le leo palota i tono le mauto sui o a leo tau loa. Ia a e toe fo i toe palota mai fo i lesi tu malo. O le alua la la tau sui. A lea te itasi tātou. Ia, ona iei leo le fisili na o le asau sila sila i qualifications o tangata palota. Lewa watu tono le tula fono tau whaofi. Wa lava lea pe e se whapofonga. Au vianga ko iola, la eri leia ia kura fonga ngā mo sui o lo mauko sui. La e whiko i le leia e laukele ia e. Le o lau fisili le whātua electors mo Swans. Eo e. Le watu le pili. O le asau sila ia i qualifications o electors ia e watu le pili lea. O lava lea pe e se whapoponga i lau sau whautuanga ina ia awane i aini whaafita auri manifite na inga i lau tau ngā luenga. O le afo e le vava. Aia leo le palota le atunu. Io e pia o le ngangaren ka umwhia kua ia e kakala le registration la tō ia i pe whape pasia le pilingi ngā kua ia le i o aia la tō e kau ia Swans Island o mwhaongala e i a skulanga e paroka mai i longa i kumarola ngofua i kongo o Amerika Samoa. E le mwhaila ko i ngā kulanga whape e kasi alang paroka e whaonga, paroka lea vakuile e kula fongo. Ai o le nganga nga a kongo o se karipupu aku nga i lau saunganga kongiona. Whaftai lau whianga te komiti mo le apnoa. E sisi lau whionga tentua mangtia. Sui kumalo. Aliwi. Ele whainga whai se di skala Swans. Ele whainga whai se di skala Swans alako. Ia moa ako aia ka ngaka e mga o paloka la koa e kumalo Swans. Ka maiki
sulat kau sanga nga ilunga nga kamakua. Wa saon sa nga feongan kongyo. Ide kampa nga luang palo ka sakaka iska kokas. Ala ungak kualalo pe ai. Den fai ko fai se diskala ako asuns. Ai fasal lau e lo fionga kom singo palo. Oi umar soins e loko e pa loka lako sui soins. La fai diskala ho. Dan agol mag soins e kongoe. Alang alarfan le ngaku kai dua lako palo. Ese palo kai lako sui le. Ese foi palo ka di kumalo lang, foi mangu lang, foi. E kupu foi mako kumalo. Yo. Ya, si absorbangi nga a feira ko fa kom singo palo. Ya. O malo ngaku fa kai no. Di lau fionga ambuango kia ioe. Ora ya ke kala le ofiso palo ka mo ole Parokango Swings Island. Pia vai aku ngale ngal ko valu ko iva lolo ia ngai a fa pia pasia ku la fono ngai fa ofi ngai mo Swings Island. O manga ia nga aku ale I o ia kau ia Swings Island e le skala ma fai le ia le o le lisia I wala ko valu ngai en fai arang kofa po la lava le maulunga foi ngai I kulanga o suilia pe fa pe pasie kongole o kako kula fu ele o kafia ele ofiso paroka ia suia ia kangaka pakingo e kaule ia soins ale laro I kongole kako kula fu pe fa pe pasia en vailang fangi lola fo fai uma fai ngofia ia koinga me fa penga bango kia ia whai ngai fore, o me uma ia re kalungo I kako umang kuskusia. A re lau ko e mai ngai kongo le, a whape o iese re skala. A mi fore o le skala ngai wha ngāre ko skule. Ia ma whasala lau e po ai e fia paro ko wāunga e kere o kemio o ke li ringat whainga o paroka, o kere I paroka, o ke mangu na paroka re I roo kumalo. Ia an mela re o ke kalungo koe. A whapea lewa I alis te furu le. Ia sa ile ia kumaua I rana kou ia. Ma le kere nge suinga la kamwhai ia kulanga ia. O mere kupu o ngā kulanga whai ole. O le kasanga mwaya kungi. Ngā kupu ele mere ia ile a ia le pāruka al whaipura le a Swains. Ne o mafu uma e ngi mea. Ia kia ulawa o ngā kuskusinga uma. O inga la ke lere me pe ngā isaunga. E ke le kuskusinga la koe whai e sui eia I kulanga I wo uma ngā kātia. E an mera ngō whea koe ngā awera ia e senkoa. E a fo e whiwhiri ere la ko senkoa. E an mera ngā kua I le kura koe la. E awera la ko ai ai ia paringi ai me ia. E a whapere whaikaua. Me ngare ngō whea koe kaunga I ese lo ia. A mai matisi po le tungare whaipula Swains. Mamamuna maa kirim ka pui ranga rela na le kalafia ngai ia suinga ia. Leva kere mal wharoan. I lau whenga kua e kau pa me mole lava e le o kao fia lava ia o le lisi le ia ngai ngā kou walu. Ame o le le ngā I o le wha ke le voinge I pe wha pe lava e koi markura fongo le la pasia ngai. Pi o lau whenga e le mwhainga nga e langa lau e palo kai lo kumalo ele ko kuski lima la o ele ko palo foi la o ya Swings Island al kulanga ku la ka kala I al manga ya langa le ka un fe koi ye ko so pe ku pe se yo le lufu valu a ku mo koi wa ko kele ya Swings Island le lisingi ku sai mar kula fongo ngai lo ka le la ka un fa ya koi ngai ka ku ai
Whainga ruenga, lai whasara lau e uwhisa wong. Mere le mai le ramakanga. E le se pāruka ngal si lima. Io, kula fongo ngā, kula fongo ngā, ngal si lima ngā, e ngal kula fongo ngā, le kemi ngā lai e ngei ka kou, ngal si lima. Ao ko valu lea iba i, ele e o la ea pāroka la kou ia ngal ko vanga ma sui Washington le pa o koe whai pāroka i ulu ofiso pāroka, ngai Swings Islanders lea, ngal ko valu lea wa, karangua kuai, ai a whaila kula fongo, mo kula fongo ngei i, ia o ngā, alu ala e po landa la fai mai ai nga muli lele ia i kula fongo i ofiso pāroka i whakau unga kula fongo nge mo Swings Island. O la ulea kalipupu aku kua ngai kau. Kai mula vingotua. Le whionga sento ia ngaute? Ilo, a whionga ka ke komik, tua foi da whionga presidente, maro whionga sentoa. Mangia le mele kaua mai e de pāroka e suede, e pauala ko mai kuala no le wako. Ia, whapasia kula fonga, e o suense o pāroka e suense. I la ua lea kalkongo i lo le mai e vala le pāroka. E le lope ku i whea. Wa me whenga lea la iwa, wa lea la a whai whakaua inga pāroka suense. Ka ua langa a o ke me whai aile, sa wepe pāroka. Ia per me masangi, sau suense, sau ngu, adero sau i ko aru i o. O le mwana mele singa mea fo i e whawhikau ni arku ala. Ia a whai e maguia pāroka. Ia ngawe, boe sa ngoa iau, kalkongo iau. Bona wala so ngara ngumi uma un mele ka kango iai. Arku la fongo ia rai mamalama arku la fongo. Mal wala. Tatum taupu. After yatu le pili taua tele le pili. Taua ia le fo tele issue si wa mai lunga em fayon tom faita to e fo ia. Ma le ngangol pili au se o so soni tato pili. Ia o pe tar sangaina to tu tasi mai to pili lo la tato temi le fa pa le election. Io e ngai me tau tu o tonu. Ne ia mau tu le la le wa makanga mai issues ka o io issues ia. O ku ne la bat kemi o ka ko kemi ari marolo. Ia police foi kemi ko mai ali fa ia pa loka. Lo le kalsanga. Ka o io ke le foi io issue fia bak foi lo ka so songi. E lo usfongo so songi ka kumau pula. Ale lo lava kemi pe ko ta ka ki ka simelka kom ka. Ia se fai ngai swinga. Ia se ole so songi lo suan ta se komiti ta tom tau pula. Dai. Le mono ba ko lo fiong president. A se vertu fai un lo. Pala se au wala e mawhai e whasala uma i sui uma o koe lau. Kaunga ne skala o kui o e pāloka. O le mele o kau whai e, ia pāloka. Au nge koe whai e le mele whai nge e si lima. Langa e le kala whenga i sui o ku mālongi o lai pāloka. Ai naku sui o koe lau e le pāloka inga. Kau whai e go through the process a le i pāloka o alu me ua pāloka. Whai ngō fia ia. A whapeo ora koe lau mao ia lau ke pāloka i lauri. E kaungenga o pāloka sui o koe lau. Ai o koe kongo le risi. E le kaunga e koe pāloka i lauri. Iwa e whengo fia ia. Ar mele kaun whe mei ku ia e le lua varu. E whawhepa oko ki le wau ria lua varu. E lai karango mai le mea. Karango ngi le mea lea ia whafo e whawhikauri le ui. Pe ko fia ka ngaka alau aru le process ua pāloka. Ua mi le kula fonga walo e kia se le pāloka. Inga e whaingo fia ai. O au e whakula kala. O ngai o kei mongi ala ko ngange e kama le whaipure ngei. O ngai kei mongi awa. Ua whawhinga kama le Alex. O ke mga ala e lau whangau i o e pāloka. La fwoi fiola ko e ran whaipure. Ai alu le process ua pāloka. Nanga e rea karawhianga i sui o kumalo. Nga pāloka i ei kumalo. Ai laku sui o suens ka whirwhiri. E le whikaui. Le lala kua kule vangoia oi ui. Ke koe mawha whau. Ia wabe mai. Wabe mai se kari na maka upuri ngei. Ke whawhaingo fia e le. Ai ui koe whapea mai ke le mawhaia. Le se me whaingkapa e whawrawe. Ke reo lo kaimi e whero roi mai ki e laso akoa.
ma fe be ai la langi ai le se me o aru fe au ngalu e o koe whaukuanga le chairman whaftai ia yo kle ngole le o umale sa ngal president yo kle ngole a tungiola wa o yele ngal pidi oi le yo mo sa ngal president ol pidi president ki wala ba ye ye fa mo ka tu ya sa ngoa la fionga tu alu Whafkai mo le awa noa ai. Lau sunga kei chai komik. Ua whaisinga ngumbi lo mafo faule. Le wha ese a inga o. Awa o le awa. Wa ka umai ngei. Pa loka ia swains i le lako sui. A la e koe ngofoi. Po whele ngu o lai ei o isi ku malo lai ei. Iei se ngā o IT pāloka o kangaka ngei e loa ai le pāloka whaalua le. Ia kangaka swains i isi kumalo. Se mea e mawhainga i loa le leia. Awa awha pe ngofoi, se kala wha kauhoi lea. O kangaka e ngofoi mangua. O koe lau pāloka i. Po fembe aluanga e langa paloka. Langa winga kasia afa pe e paloka le kumalonga ia e le paloka ia swaits. Ai ese IT e lo ai le ese se. Wa faisinga ngumi lo mafo faule. E kulanga le. Ero. Mele ia. A faila wala wa manga olga ka paloka swaits. Ai bale IT e le fain ko paloka le kumalola ngufo. Ola wa olea mangaku lea vak aftai ya fakai mola mo la tu tasi temile la fion santo ya tungiola e fa lo fion te komusti le ai ole tulanga le lo o ia ile filinga o suyo swains e fili e le palotaina ona o le taimi le naile i suia le faavae o lae a vele sui o swains e peo se sui whaalongolongo e le pālota i tonu o whaaiunga al mauto sui. O le ala lala nā sa whaingofia ai le whaaiunga lea aua le tau pālota ina le tofi ai whiwhidi a la tōstase e manatu iai ia ona sumai lea e se e tonu o le mauto sui ai a pālota mata upu e le aisa na pālota. I le suinga leo ua pasia nei o le whaavae. O lea la ua maua le pālota a le suia swains i te tonu o le maota. So se mata upu, so se pili, so se resolution e ruatu le maota sui ua iei le pālota a le suia swains. Lea la pe o na whaafonga i le finingalo le fionga le prestene. O le tala whiangai la le nā o le a o iai. Ona o lea ua pālota le sui te tonu, ia ai whiwhili. E te tauala a whai o le a pālota le sui o swains i te tonu o ngā luenga le mota, e te tau foi o na whiwhilia o ia e ala i le pālota lau tele mai whafo. A e sa whanau pe tupunga mai tangata o swains. Ia le mea lana le i el tātou tula fontau whaofi le tau fuafua o qualifications o electors. E whawhewhea o na separate mai ma wawai ese mai tangata o le apalota i le sui leo swains. Ai o le whawhitau, wa le whawhitau li lei nei a whai fili pea. O longa winga e umunga fili la tau le sui o swains, sau palota i tono o mota sui. Ai to e ofo i o lato i tu manoto e whai lato palota i le sui o le tu manola e no fuai. Sau fuai leo na sui e tu saila ua lua sui o le tangata palota e to tasi, mai swains. Ia le angangalana le ia le tu la fono. O te langona o lo o iei nei ngā luenga e fia tā pena. Ia ai le i whapasia le tātou tu la fono tau whaaufi. Ia e ala atu ai le mau whamalolo ia le mori mau. A tono o le ua uma mai ia whautuanga ale fionga le komsina. Ia ta oto mai ala ia le maota e whamalolo le tātou mori mau.
ia ai alo tātou mau te whaise e tātou whai unga mō le anga i lumo tu la whona tau whaofi ma le whaaloalo. Aftai atu lau whionga santoa, ia, o te ilofo o si unga i o tātou i le longa, lau whionga komsinga o Palok, o le awha amarolo ia, lau sunga e se i toi tau teu le piri lea, e pe ina i mata ngō fie, o e pe fwang sau ngoni, e le mwhai songa e lusu lima tangata, ia e le talawhenga i mai tangata o lo ia le motu swai, e tau fo ina toi sui a le ngumela i mwhaenga ngā waa ia, ia e tātia me ngi se toi teu piri lea, na e il Palok tele lua fe lusu vali, a whaftai mo lo vno ne tai au. Ia whawhkai kere awa lau whionga mga lei, le avungo le leie, pe lawanga kaumwhai kwai le amkanga, le alo amakala a whaulka ko ura whongo whaofi ngei e ka ua kere ngei ma ka upu, o le alawa ko whala mau mai sai al kula whongo, ia e mulmuria ia leo fiso Paloko o whaukuanga msauanga ia e ro o mo ngei I kai au ngei e rei o sa ungi alo fiso Paloko kai kaiga ma le nganga ia le leima so I ui ia kako malo Amerika Samoa fai o so kala o fianga presienge ia ongo kulango ua mo kala ua lo wasu soifua ia nga whamang wia ko lo wasu soifua ko inga o kale whelo ai me siringa lo mo lo soifua le lea wakai ka ingon kako akungu ia manguia kele ia lo wasu soifua kaki whele pia whafkai kele lava mga lei maru al bauka ngei ia mo wasu soifua muia whafkai kele Dai. Tau whaktalo whai tō inga ie, pe mawangwanga la whaktalo wha. Ia.